Uy, nag-iinom. Wow. Uy, dito si Chan. Oh, balitaw. Iya nga, adi na liwat. Diri madadali na liwat kita ini. Chi, timos at tirignon. Kaya nga di, kakaring ko na tirignon, nagtitimos ka ni. Oy, ya, ragi naman yan kamo, ano? Kadamo na kamo? O, diri. Kay nagpa-food trip la hi Berts, kay nagdaugan niya pa gud nga kuan, an iya manok ha bulangan, nakadali. Siya to nagpa-food trip hiya. Kauna ko ngani diri magdaog kay pakugod ko la adto. Oo, nakadto-kadto kanina kay an im manok, karan na ilarom, an im manok, nakikig lagi, ha, mga pailarom nga kikig. Karit-karita niya, pakugod mo la adto, ha. Kahuna ko adto nag-iinom kamo. Kay paglingi ko didto, kita ko bagan may uminom. Amo dumaop ako. Nakainom ak yana. Pero kay waray man, yari may dara ko pa gud nga, usa ka kahon pa gud adi nga Red Horse. Pero kay waray man, diri man ko nag-iinom. Adi ko na la didi kanda paring Gado, pag-iinom, ah. Bahala kamo dida.